Un o Ganada yn wreiddiol dwi. Mi ddesi i Gymru i briodi achos cwrdesi a ngŵr drwy ffrind yn yr Unol Daleithiau. Roedd o'n byw yng Nghymru ers 15 mlynedd, felly mi symudes i yma i briodi. Dwi'n gweithredu cwmni sydd yn cynhyrchu pethau dogfennau i gwmnïau asiantaethau sydd eisiau pethau mewn fformat amgen, sef braille o'r rhan fwyaf, neu seiniol, neu print bras. Os da chi'n meddwl am maint cwrslif tebygol Cymraeg, mae fel llyfr eitha mawr fel enghraifft. Y llyfr mawr, right? Okay, so dyna llyfr eitha mawr sydd yn eitha tebygol o gwrslif Cymraeg. Right? Dyna sut mae y llyfr yma yn ymddangos yn braille. Right? So, llyfr print, un cyfrol. Llyfr, yr un peth yn braille. 4 cyfrol ar 10. So, dyna, mae braille yn eitha enfawr. Mae gen i ddau tewis. Un o'r enw Amber, a'r iau o'r enw Carey sydd yn felyn. Felly mae hi'n seren super, wir. Mae hi'n y ci tywys gorau dwi erioed wedi gweld yn y mywyd i. Ugain mlynedd yn ôl, mi esi i gyngerdd Cor Meibion yn Ottawa. A dyna lle mi glywes i'r iaith Gymraeg am y tro cyntaf. Ro'n i'n meddwl fel llawer o bobl bod mae'r Cymru yn siarad Gaeleg neu rhyw iaith arall, ond ar ôl clywed Cymraeg, ro'n i eisiau ei ddysgu fo. Dwi ddim yn gallu disgrifio pa mor awyddus oedden nhw i ddysgu Cymraeg, ond unwaith mod i wedi darganfod y Gymraeg, dyna oedd stop llawn o dysgu ieithydd eraill. Mae'n amhosib nawr i mi, hyd yn oed bron i mi siarad iaith arall heb gymysgu'r Cymraeg yn y brawddegau. Darllen nhw'r sgrin pan dwi'n taro allwedd, mae'n darllen beth sydd ar y sgrin. Enghraifft, dwi'n gallu mynd o gwmpas y tudalennau wrth bennawd neu wrth ddolen neu darllen just y testyn. So dwi'n ysgrifennu rhywbeth yn Gymraeg i ddangos sut mae sgrin braille yn gweithio. Os da chi am ddysgu rhywbeth efo'ch calon i gyd, mae'n bosib i'w ddarllen fo. Tydi o ddim yn debyg yn anodd o gwbl. A dyna pam dwi'n meddwl mae'r Gymraeg yn haws na unrhyw iaith eraill, achos dwi eisiau meistroli hi yn cymaint. Peidiwch a derbyn y label Dysgwr pan da chi wedi dysgu chydig bach o Gymraeg. Okay? Da chi siaradwr wrth ddewis o'r Gymraeg, nid dysgwr. Os da chi'n dysgwr, da chi'n aros yn ddysgwr drwy'r bywyd i gyd. Felly, da chi'n siaradwr wrth ddewis o'r Gymraeg.